mayambu ahanba maktada makhal mathel Manipur full story collection na mayambu tramna ukchabaga lonana ikok nona khurumjari ngasisu mayamgi ngahak pathana bagi damak Manipuri horror story amamu puduna lakchari horror story asigi mamingna huranba ani wari asina hingliba amadi laikhidraba kanagumbi amataga manlinajari aibana wakana sagatcharaga tabiriba singi ngahak pathana bagi damakta semjaba warini Hojik mayam do khudol tamjari Manipuri horror story huranba ani shahar gi nil khongba maraktagi nathiraga yamna tamna ingna sikna leiriba chingya gi khongang aduta leiriba lambi masa adudagi haitharakliba hauriba upambi aduki mana punglaba napom aduki urumda phamladuna numidang wairamgi achikba buijengladuna binoi amadi bablu makhoi ani do wari sanai ita ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯕꯗꯤ ꯇꯧꯁꯤ ꯈꯪꯒ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯁꯣꯍꯔꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯊꯤꯔꯨꯔꯦ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯄꯤꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯏꯋꯥꯠ ꯋꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯆꯥꯗꯨꯕꯨ 4ꯔ 5ꯔ ꯁꯨꯔꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯁ 5ꯅꯤꯍꯦ Handaksu amamuk lakadoreba adugadi taruk sure 3 sure adu itawgisu aingondagidi pangtha tadabanida as adugidi aigisu 3 ni adu itaw aikhoi ni sumai sum lebrandi yaroi kaidosige khun masa sidadi aikhoina suba yaba thak amata leiti kamai tawsige sorda chatuna thabak surabasu aikhoi bu sanaraga thanaba ngakani Tabakti suani pasadi phangdi kamdo sige itaw aina sum khanba amadi lei kari wari no nati karamba karbar no moi gi more karbar ka dodi ibani nungba da nati he as more karbar gi wana tini ibani si hurala sido karam nanu ne haisbita huran ba haibisidi aidi pokpada gi bam pok toruk charakri da ai sum toro ga hirakada bani ne Hojiki matamda ina kera khuliba singsi hurat ba ngaktani kayuni tawna haidubo pati uti paisa paikha lagliba mayam sibu numitang da bora paidu huram jalamgadro rai taw adugi huran madu natine moidine ifong phongna mayam de hek tama huran bajani masigi matang di tawna khanglaroise ado huran bajalaga ibani su nungai bra untadi yengchidana taw nungai ne bu harebadi huran madanati upai makhal jengba yaina adudi laibak jengba oina aikhoi ki likai gi da khwai gi phauthok chathok phajaba khura thambau gi hingkhol du onthokna chawi adugi suk mathakta madi atang ba pochei mayam amsu thaban imphal gi miga sanga tawbani na ado magi yumda magi hingkhol da changlaga hektam huralasi yumda gi su yamna thama leibani magi hingkhol di aduna huramada karisu khangoi adubu itaw mine sum hainabada magi hingkholdu tamlei bo hainida era kana kari mi changbang ngamdana ba pangai hainabadubu ibani na wawina lo yabro kandi se horen medang do ibani hekta mukchalasi ngai khone magi hinggondu da kari hawiyesu khangdana ibani na kamaina changlaga hekta huranga dori bano ha mana singna huramba yadaba chawa wati ba pot hauram badi kamdo ba Adusu zumi taw adudi sumdorasi hojiksi ibani walking chatpa oina koithorasi araduga moigi hingkholdu da kari hobano haibatu yengthokrasi aduna fagada malai taw chachi asum da hainaraga binoi amati pablu to khura thambu hoigi hingkhol do yengnabagi damak adom da lakli asum lakpana mokhoi ani do khura thambu hoigi hingkhol manak ado yausalakli Madu yausilakpada binoina tu sidagi atapa asom wanguse asibong hauran ba yaba poti phalyam di hauri hi as Pablo masidagi ibani da huran ga dobsibu kari no era binoibo yenguse sujak su pali yengutu asom thangbada hauri basina kari no ai moigi atang bu hoyi singduringi masisi amadaga lupa 30 mauda chamga pi haibani mati masi wona ta hurala chiko
asumna binoi amadi babluna hingkol adu yenglaga kari kaino wari khara sanaba adu ubada khura thambaudo mahaksu hingkol adu pu sallok changra haiduna yengba lakpaka mapa chanaraduna ais karino asida nupa macha ni khagna aigi hingkol asidi jengaga khudom biga thin thindana tawri basibo ai changaga hangukhige ha ibongo ani kanano khura oibire hai karirun he ithak thakali biduba thati nakoi bo khoi khuldagiro mane khura ikoi khulsidagini aigo nabanagi namingna kari kauba aigina susilro kaubune susilro adu imanabigisina thieba tawriba matobodu da thambawna khara jingnarap tawna nangina karieba thieba susilro haigidai ne magi haiba nabani sida kedoram libonone sum hingonsi sida thariba pot chei mana masing uhai singsi sum yengjada mem bijanida chalani itau saslo asumna binoi amadi babluna ta chakhiba aduta thambawna khali mabani gi si hingkol sidagi pot chei huran gi haidra tobu oireko phai khangani dana thambau kanano haibatu khangan dana asumna khallaga thambau binoi amadi babluna chakhiba da haifet munna yenglaga maksu mayum lomda chakri numidang oiram osilakpa aduta binoi amadi bablu mayum hanjalam daida horen ahing haunuda bita isa na khangna pung 13 muk tarakpa aduaida tholaklo arduga ibarina phamliba upambi asiki makhongda hektamak thengnarasi hainari matawa sumna hainarabaki tungda binoi amadi bablu do magi yumda changnakri matamaduta binoi su mahaki nupina lakthara ngasai nongphung ngambadagi chaka chada makhai chakriba aduna haujik numit taraba matam asida hanjilakliba sibu kanagi yumda yayek luribano haidun sairi matam aduda binoina hai aise thabak thiruribani ko nokoi nama nasa singase nabuk thannaba haidana khangedana asumna hairakpaduta binoigi nupina aikoi puk thanaba honabada nangdi kraide charuraba haiduna sairi binoi masigi nupisi onjanadana energy mayeng tanabani hairamlaga mahak kamanu jangchanduna tumduna leikhrai somdada bablusu mahaki nupiga kana launari mahaki nupina ngasai nongphung ambadagi chakkhraga haujukta halakibasi kadaide chalurobage haiduna hangli matamaduta babluna aisule machatpanati thabak thiruribani ne haiduna khanarakli asumna khana matamdi asum haukibana numidangi matam oisilakli matamado pung 13 muk tasalaklabani bablu amadi binoi haina khibagi matungina mokoi anisu thorakle aduduga mokoi anina thinga seba phamaduda harana binoi di ngaiduna leramle bablu he yoslapaga binoina as karinu aduam kuileidubo haina khiba thabak to is horadra tumlaga leithuluraba haidana idi pakhalurabani as ngai khoda bo binoi aise mangoi hawai laise aise ngaksu tumtharure hogulakpada pung 13 khara helambasida swai lawdana se bora jim park adum lamni nang bora ja hur kinum tawri ni as yare se sasilo ngai ko binoi ai khoina tawgodori ba thabak sibu huran bani ni na akhoi tawgi je hura ba natadi pot lak pan haigero asuna mabani rangarang wari sanadi ngai athapada mi yaman lakpaki mami ama ui madu upata babluna ngai khone ada mi yama lakudung tawini aiko swaida ngakta lumsi adum na hairapadu da binoina mi kayo bula jeno numdang athingbasida asumna khallaga mabani do uadu ki marumda tasillaga lolaga lumlaga lei makhoi ani na adumak chakhibada mi ado thainabada karisu haina roidabani adubu makhoi na huran ba lakpani na uru khodimak pangkida kislakpa haibato oirabani masidagi makhoi ani do hentoklaga mi adura adum chakre to slai kap tuna matam aduda binoina akhoi ni gidi amam basel laklibasi to slai chomta yarokti matam aduda babluna era adu gidi ai su yaurida asomna harga to slai do pilauna kapi maduda binoina tap mulaga to slai do khamot muthali khanghongdana u makhong aduta to slai ngan khiba aduta
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯈꯪꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯝꯃꯩ ꯊꯥꯃꯩ ꯊꯣꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯒ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣꯗ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯅꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯝꯕꯧꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯨꯅꯝꯕꯅꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯁꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯄꯥꯛꯊ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯛꯊ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯣꯠ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯒ ꯑꯁ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯚꯨꯠꯀ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯆꯦꯡꯒꯥ ꯆꯦꯡꯒꯨꯝꯅꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯑꯁ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯒ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯍꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯤꯅ ꯐꯥꯗꯅꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯐꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯒꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯅ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯗꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗꯅꯦ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯨꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯁꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯀꯤꯔꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯨꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯇꯣꯡꯗꯅꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗꯕꯨ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯕꯤꯅꯣꯏꯗ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯒ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯅ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯁ ꯅꯥꯕ ꯏꯕꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯨꯖꯥꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯃꯔꯨ ꯆꯪꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯆꯨꯖꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯣꯠ ꯁꯔꯥꯠ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯍꯦꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯩꯗꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯩꯗꯣꯝ ꯑꯍꯨꯝꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯁꯣꯝ ꯊꯪꯕꯗꯁꯨ ꯁꯣꯔꯣꯠ ꯁꯔꯥꯠ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯁ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛꯑꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯁꯔꯥꯛ ꯄꯦꯔꯦꯛ ꯄꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯄꯗꯧꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯗꯣ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯍꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯍꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯖꯔ ꯁꯤꯊꯔꯒ ꯄꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯁ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯏꯄꯨ ꯊꯝꯕꯧꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯩꯌꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯒ ꯑꯣꯏꯔ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯂꯥꯏꯅꯕ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯍꯦꯛꯀꯗ꯭ꯔꯗ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛ ꯆꯨꯖꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯦ ꯏꯂꯟ ꯂꯟꯕꯅꯤ ꯏꯍꯣ ꯍꯣꯕꯅꯤ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯨꯗꯒꯤ ꯐꯩꯗꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯒ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯌꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯎꯌꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯍꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ
ꯑꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯈꯧꯗꯦꯝꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯃꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯆꯦꯞꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯍꯟꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯧꯕꯨ ꯈꯧꯗꯦꯝꯕꯋꯣ ꯈꯨꯕꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯕꯋꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯔꯕꯗꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯤꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯇꯣꯁꯂꯥꯏꯠ ꯀꯥꯞꯁꯟꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯇꯣꯁꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯞꯄꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯆꯨꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯍꯦꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯅ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ मधु उरुबदगी बिनोई अमदी बबलू कन्ना लाउरगा वोइमा बुत थोकले हाइदनो लाउरगा मखोय दो हिंगोल अदगी चिंथोखिनबा अतोपा चुरी अमगी लंबिदा चेलई चुजाकना नाकन नाकनदा हौरगा मयाइदा लेरिबा अहांग दंबी अदुदा मखोय अनिदुना लाउरगा चिंथोरकदा मखोय अनिगी ममांग मक्तदा चरुना साबा वांगलबा मखोंगना सुमनखगी वाकोक अमा खतम ओइबा मितम अमा लेपलगा लेरमलै मधु उबदा मखोय अनिदो करीनो सिरी हाइदुना अमुक तुसन्नरगा अमुक हन्ना मनिंग हंदुना अमुक चिन्नबा तौबदा मनिंगदसु अमा लेपतुना लेरमलै मनिंग मांग थचिल्लकपा अदुता बिनोय अमदि बबलू मरक खाइदुना हाइबदि हाउरिबा चुजाकसिंग अदुगी मरक खाइदुना मखोय अनिदो यामना थुना याना सेनबा होनै अदुबु चावरबा वांगलबा चुजाकसिंग अदुगी मरक खाइदुना सेनबा हाइबसे मखोय अनि मंगम शांति अदुमना मखोय अनिना हाइदोक्तुना चिलकम मतमददि मखोयना लिथुरखिबा अहोबा मफम अदो इजरकलै मफम अदुता मखोयना अहोबा अदुतकी लिथुखिनबा होनबा मतमदा बिनोयना हाना लिथुकनबा होनै अदुमना बिनोयना हाना लिथुकनबा होनबा अदुता बबलूना थोने हाइदुना महाना लाकन इल्लुबदा बिनोयदो चप्पगा लैथोख्रै मतम अदुदा बिनोयना आई चप्पगरे थोकपा याद्रे ताउ इल्लु हाइदुना यामना कन्ना इननबा होनरै बबलूना बिनोयबु इन्थोखिनबा होनबा अदुगा बिनोयनासु थोखिनबा होनबनि तौरिसि मतम अदुदा बिनोयना महाकी ममांगदा सरुकी मितम मतुना लेपलगा महाकी मखोक ओइना पालिबा वाकोक अदुना चोंगदु चोंगलगा महाकी माइकै तमना असुम फन चोंगदुना चंगसिलपदु उबदा बिनोयना कइनो नंग तोइदबो चिंथो हाइदुना अमुक लाउरई बबलूना हाउसते इल्लो मोहाय चिंथो मोहाय कइनो नंग हाइदिसे हाइदुना कन्ना लाउदुना हांगी मतम अदुदा बबलूनासु बिनोयना येंगलिबदो कदोमदनो हाइदुना येंगलुबा मतमददि चरुना साबा मितम अमा मखोयनिगी मनाक्तमना फन चोंगदुना सुम चंगसिलकलिबदो उरी मदु उबदा बबलूना बिनोयगी मनिंगदा इल्लिबदो तोकथोकलगा महाक्तो कोइलाउ लाउरगा अमुक मनिंग हंदुना जुजाक मरकलोमदा चेनसिनख्रै मतम अदुदा बिनोयना महा थोराई मसा कइनो नंगना आई चिंथो हारगा नंगना चेलिबदबो करिगिनो हाइदुना लाउदुना लेहौरी बबलू बिनोयना लाउरिबदो तादि मी लेरे लाई लेरे हाइदुना मा थोप कोइचेन चेली मतम अदुदा बिनोयना नोंखतुना येंगो मतमदरी महाकी हेक ममांगमक्तदा सरुना साबा मितम मदो युंखतुना लेपलगा लेरमलै मदु उबदा बिनोय वखन मांगे तौई अदुना किमनिंग खिबना महाकना नानथोकनबा मनिंग अदो हुट लेबदा मराइबक फबना खंगना नानथोरकपदगी मनुंगदोमदा अमुक हन्ना चेनसिनख्रि मसिदगिदि बिनोयना अतोपा चुरीरोमदा हाइकतना चेनसिलकलगा बबलूबु कन्ना कौरी अदुमना कन्ना कौबो अदुता असोमदगी बबलूना हई आई सोमदा लेने नंबो अदुमना खुमलकपा अदुता बिनोयना कदोमदुरुनि माना हारिसिबो हाइदुना चुरी अमगी मनाकलोमदा चेपथरक मतमददि चरुना साबा मितम अदुसु चेपथदुना मंगोदा येंगकलै मदु उबदा बिनोय इमा हाइना लखतलगा महाक अदो चुरी अदोमदा हाइगतना चेलई असोमदसु कमदौरी बबलूसु अदुमंगाई महाकना महाकी मानबा बिनोयबु कौरदुना थिरक मतमदा खुमलकलिबदो कनानो हाइना येंगलुबदा बिनोय तौखिबा अदुगा चप मानना तोरकपदगी बबलूसु हाउ थादुना चिलकलै अदुमना मबानिना चिलकपा चुरी अदुता मखोय अनिदो अमुक उनरी मतम अदुदा मखोय अनि वंजिनरगा चप मानना लाउमिनरगा अतोप बाइकै अमदा चेननबो होनै मतम अदुदा बिनोयना ममाइ छटलै थोरकलगा बबलू ngaikhone मतम अदुदा बबलूसु चप लेपि अदुगा बिनोयदो वंसिनदुना नंगदि कमाइना थोरैबा हा नंगदि चरुन थिलगा हलरो दाइने ओइ बुदु
ꯆꯔꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ 이번에 ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯥꯛꯁꯦ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟ ꯂꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯕꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯨꯖꯥꯛꯀꯤ ꯐꯩꯗꯣꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯄꯣꯗ꯭ꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯁꯠ ꯄꯥꯛꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯂꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯜꯂꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯗꯣ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ 이번이 ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯣ ꯑꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯝꯅꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯨꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯗꯣ ꯈꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯄꯨꯡ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯦꯠꯄ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯂꯤꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯉꯧꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯉꯧꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯥꯏꯉꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯉꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯊꯝꯕꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯁꯍꯔꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯨꯖꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯐꯪ ꯁꯨꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯀꯣꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯕꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯆꯥꯕꯤꯅꯕ ꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ नखोई अइना मफम मसिदा अदुमक थवाई मांगहलगदबनी करी खली वहम अदु ताबदा बिनोई अमदी बबलूना करम थबक ओइरबनो हाइदुना हंगी मतम अदुता थंबौना मदुदी युम जोरका हाइगदबनी स्वाइदा हाइबा याबा नति हाइबदगी बिनोई अमदी बबलूसु होय हाइरदुना मयुमदु ओइना लाक्लै मतम अदुदा थंबौना नखोई ngasi करी करी हेक्लबा हाइदुना हंगी मतम अदुदा बबलूना खरे काइरब नुमी वा ngangaduna हाइई खुरा कैसु थुदोकपा हेक्तेदा सुजा खरा हेक्पा हौरकपदा असोम थंगबा नाकंदा सोरोट पिरेक अदगी अखोय अदुम मुंगना सानरगा अदुम लैरेदा है मुंगना दिनति अथाबी सानरगा अमांबी सानरगा लैबी वानी वफम अदु ताबा थंबौगा नोकलगा फरे नखोयना हेक्लुरिबा सिंदो नखोयगी वैजरो अदुबु अइना हाइगदोरिबा थबक असिदि तरोमदना खक चखिबा यारोय करीगुम्बा नखोयना तरोमदना चटके खल्लबदी नखोय असे अइना मफम मसिदा अमुक खना थाजिंदुना नखोयबु अइना अवाफमदा ताहनगदोरिबनी वफम अदु ताबदा बिनोय अमदि बबलूना कियामुक यामना लुबा थबक ओइरबा जानो हाइदुना चरांगनबा लांतकनबा हौरकलै
असुम लापना हौजिक्ति खुरा थंबौगी युम योरदुना बिनोय अमदि बबलूबु युम मनुंग अदुदा कौशल्ली थंबौगी युम अदुदा चंगबु मतमदा अंगपा कीरबा सरु सरंग अमदि पोलम कया अमसु थेंगनखि मतम अदुदा बिनोयना खुरा असिना करिनो हाइदुना हंगी मतम अदुदा थंबौना असिरो मीगी मखोंगी सरुनी ए असिदि कदोंगदुरिबा करीरोमा सुम तौबगे थमलिबनी नखोइबो आइगी युम मनुंग असिदा चंगपदा इहै हैनदबराने मफम अदु ताबदा बिनोयना इपु खुरा कैसु तौदेदा करी इपु खुरा कैसु तौदे हाइबा वाही असिना ताकपदी नखोइ खरा कीरे हाइबा नत्रो अदुमना हाइरकपदुता बिनोय अमदि बबलू वा मचक अमता ngang मसिदगिदि थबौदो निंगथिजना फमथरख्री अरुदुगा बिनोय अमदि बबलू बुसु फमनबगी दमकता हाइरी मतम अदुदा बबलूना खुरा इखोइबु करी तौजौ हाइबनो इखोइदा पीगदब सेराक्सिना करी ओइरबनो अदुमना हांगलुबदुदा थंबौना नाबानि दाइना हुजि हाइगदब वासी नाबानिना सोजना पाक्थोकदबनी करीगुम्बा मदु पाक्थोकपा ngamdaba थोकलबदी नखोइ अनिदाइना ख्वाइदगी हेना वाबा अरुम्बा थबक अमा तवहनगनी मदुगिसु मथक्ता करीगुम्बदा नखोइना आइगी इनाक्तगी नाथोक्तुना चेनखिनबा होनरक्तबदी नखोइ सिंगसे चरुगी मितमसिंग अदुना लोइनमक हाटखगदबनी खंगु वफम मदु ताबदा बिनोय अमदि बबलू करीनुंगी खुरा थंबोगी हिंखोलदा हुरानबा चंगलुबनो हाइबदो यौरबनी मतम अदुदा बिनोयना करी करम थपक ओइरबनो अखोइ ngamenda होनजरगे हाइरी वफम मदु ताबदा थंबौना आई हाइगे मुनताव नखोइदा आइना पोलम मन नीगनी हारिबा पोलम मसी नबानिना तौदुना पोरकदबनी करी करम्बा ओइरबनो खुरा सिबु माइबा कासु खरा खरा साबिब्रो आई आमाइबा अमनी आइगे लेवा मंत्रगी मतेंगा ngasi फावबदे हिंखोलसे हुरानबा अमत्ता संगदना लेरकलिबनी अदुबु ngasi नखोइ अनि ओइना आइगी लांगा थुररी मरम अदुना नखोइना नाथोका पामलबदी आइगी थबक अमा तरमने हायरगा नखोइ अनि चखिबा यागनिको करी थबकु ओइरिबा बिनोय करी थबकु हंगसी अदुगा इबानी थबकतो परपक तौथोकलगा चखिनब तौरसी आसुमना मखोइ अनिदो वा तानरबगी तुंगदा खुरा थंबौदा करी तर करम्बा थबकनो हाइदुना हंगली मतम अदुदा थंबौना मफम मसिदगी खरा चलगा यामना चावबा उ अमा हौरिबनी हारिबा उ अदुगी ममिंगना खांग्रा कौबनी खांग्रा हारिबा उ असिकी मखोंगदा चावरबा लेपुंग अमसु लेबनी हारिबा लेपुंग अदु नबारिना थुगाइरे हाइरगा मरुदा लेरंबा चफु अदु आइगी इनाक्ता पोरकदबनी खुराना हाइबिरिसिदी आइखोइबु अंगांग फत्तबगी मुंगफम कोलुसु सिनिने मादुमकने आइना हाइनंगलिबसि नखोइदाइना खक थादोकलोइको आई याउना चटकदोरिबनी मदो एगोंदा यामना कानाबा थबक अमा लेबगिनी माहाकी थबक अदुता करीगुम्बा खरा आइना चंगदोरी थबक अदु तगो मतमदा आइना हारिबा पोसक अदुकी सरु खरा चंगनी मदु याउदबना आई असे करिसु कांद्रबा अमाइबा अबुगुम लेरी आइना तौगे खनबा थबकसिंग अमत्ता ngasi फावबा माइ पाकना पांथोखिबा ngamdri मरमदुना आइना हारिबा पोसकसिंग अदो लौनबगे दमक अखोय असे चलुगदबनी अदुना नखोय अनिना आइगी तेंग पांगु नखोय अनिदा कीरबा थोनिंगदबा थौदोक कया अमा थोलकदोरिबनी मदो नखोय ngakthokjaba ताबनी वफम मदु ताबदा बिनोय अमदि बबलूना अदु खुरा थंबो अखोय सिरबदी कमदौबा इसी अदुगी ओइरे अय सिरगना सिजरेदना असिबबु अइना हिंगबा ngambro अइना हारिबसिनि हौजमक चटकदबनी ए कइनो अखोइदि मफम सुखंदना मफमदु अइना ताकनी अदु खुरा थंबो अइखुना तौगदोरिबसिबु करिनो मदुदी अइना आदि यौरगा ताकदबनी को हाय चलो चलुने स्वाइदे यिंगगा लेरगनुने अस बिनोय कमदौसिगे अस अइदी मसी कया हायनादि इबानी युम जोंनबा चेंख्रसिरा अदुना फगदा माले तौसिंदरगा थुंगाल फुगी थुमिनरसी अदुगा थुंगान जरोगा इबानी चेंख्रसी आसुमना बिनोय अमदि बबलूना वारी वताई तुमिन्ना सानरबगी तुंगदा थंबौ अमदि बिनोय बबलू
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯇꯣꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯐꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯋꯥꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯑꯍꯟꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯪꯃꯟ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯄꯨꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯄꯨꯔꯗꯅ ꯐꯔꯦꯟꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯣꯄꯥꯛꯁꯤꯝ ꯐꯪꯉꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯣꯛꯁꯤꯝ ꯐꯪꯉꯤꯁꯤ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯖꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯧꯍꯧꯔꯦꯗꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯌꯣꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯌꯣꯜꯂꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ 200-300 ꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯤ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯅ ꯇꯥꯎ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯁꯤꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯀꯨꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯔꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯌꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯊꯥꯞꯅ ꯎꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯌꯦꯟꯅꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ 이번에는 실리 짜리바 프릿 피론시가 많아들어. 호이네. 아이코. 마시 쿠라 탐보나 아이코이다무 떨어리 바자라. 마두 이렇게 더 말해. 아도 비노이. 아르디 코이 그도시게. 수음기 로박시 파워가 sakasiро. 아두는 파가다 말해. 로박시 파워가 sakasi. 아르디기 리카이 따라니. 리카이 마탕 나라가 아두목 sakasi. ꯄꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯣꯛꯄꯥꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯋꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯋꯥꯡꯅ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯐꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠꯇꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯩ ꯕꯤꯅꯣꯏꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯕꯤꯅꯣꯏꯁꯨ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯕꯨ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯧꯔꯤꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯎꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯥꯞꯇꯛꯅ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯣꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯕꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯃꯉꯝ ꯁꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯞꯁꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯞꯁꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯝꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯤꯇꯨꯝꯕ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯇꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯗꯤ ꯁꯨꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯂꯣꯛꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ
ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒ ꯆꯦꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯀꯤꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯣꯛꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯏꯂꯨꯝ ꯂꯨꯝꯊꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯒ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯧ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯕꯤꯅꯣꯏꯗ ꯈꯪꯇꯨ ꯇꯨꯁꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗ ꯂꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯁꯣꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯇꯨꯅ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯥꯀꯟ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯣꯠ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯨꯏꯁ ꯀꯅꯥꯅꯣꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯦꯔꯦꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯊꯝꯕꯧꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯔ ꯊꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ ꯊꯦꯡꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯔꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯕ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯡꯄꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯩꯕꯦꯛ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯇꯦꯡꯄꯥꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯇꯨꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯕꯤꯅꯣꯏꯒꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯌꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯦꯡꯄꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯞ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯅ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯒ ꯁꯦꯠꯄꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯊꯝꯕꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯨꯝꯅꯈꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯂꯨꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯂꯨꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯄꯪꯇꯥꯛꯀ ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ
mahangna lai sanabagi lewani khanduna numidang asida sanabada binoi amati bablu na chensilakpaga mapa sanabadagi mahangna lai sanabadagi lakiba lai ni khaladuna mahangna lai sido sanalibani khaladuna binoi amati bablu pu thabak suhalibani matowa somna amai badugi manakta binoi amati bablu do laklabada binoi amati bablu na khura hauji akhoi thabak puna mot lorabanina yumda hankiba yaradra yaragani adubu nakhoi tariya chenja kari piyo haibano nakhoi gi chakthak asi kari piyo haibano wahang adu tabada binoi amati bablu na masidi mawung mani ne ai bablu kari haisige as ibani gi cham sama lupa chani piro hairo hai khura ibani gi chama sama oina ba lupa chani piro kari haiba lai na bu sumani lupa chani ni na bazala ne asumani lupa chani chani laurabadi ai di lai ko bai kanab laitrese madu ba morom da makhoi na sulum liba thabak asidi mi ama nek urabadi lupa samri jongwa di soina tinga dori bani fare nawani gi lupa chani haibado ai pirage se ngaktang leramuko asum nairam laga amai bado imung lom da changki matam adu da binoi amadi babluna fare ne sina ha nati khura thambu gi hingkol da phangau trabasu ma ki thabak khara suraga sumai lupa chani phangrabadi numidang laklaga thabak subna fare ne adu ne su khali bijing sai degi asum na babani na haina ringai amai bado tholaga hai se nabani gi lupa sama chani haibado aduga hayengsu ai da kobuga lakadabani natrabari ai gi chebi teng phangani ko hayengsu pungpham masima kada thingarasi chalo ngasidi ai hingi pungani heraklabani adum na hairakpa aduta binoi amadi babluna hojik cha pungani helaboire ahum taslawa wa were khladuna binoi amadi bablu su majum lomta taping laklei asom lakpana hojikti makhoi gi yum adu su yokselakli kanaram dai mikup aduta binoina ai gidi yot amusu phange lupa sa masu phange binoina gidi ai gi su chelebak tawnaba ukul simaga toksu simaga lupa sam sigani phangise asana wani to hauna noklaga adudi phare hayengsu amai ba adugi manakta chasi aduga khura thambauda thabak su ke haijurasi hainaratuna makhoi ani yumlomda changnaki asama tawduna matam ado haukhre mathangi numiti ayu angan baduta binoi amati bablu yamna nungaino wari watai sanari asum makhoi ni wari sana kulgi hotel da sa glass amam thausi haduna lakminaba matam aduta khura thambaudu su hotel aduta sa thakpa changlaki thambau changlakpa ubuduta binoi amati bablu swai hek lawi matam aduta thambauna ngarang di kana no khangdine ai gi hingkol da huran basang dibani haduna tawi numidang oibaga masaka amata khangautre aina pharaga thabak sijinnage tawbani adubu makhoi di kira male chenkrene karai dagi aisu panghai da hajin bani ki hallage khandana arudagi di makhoi ni du kira male mayum jongna ba chenkre matung munau di lakada banatre ofama du tabada binoi amadi babluna ngarang mana aikhoi da kari kaino kina ba mayama mong taru siga na hajin nari badudi ki halibu wa were mana ki hanbida ibani di joti thangti mayam phangore dana adum ngarang sanaba aduta thambong sakpon silaga ibungo ani ko nawani se aina ngarang ukibugum tawre adum na harakpa aduta binoi amade thambau lak tawna kadai da urabanu ne khurabo ihe nabari na tro numidang wairam mama ngarang si aigi hingkol da khuto bi thin wari saramadu bo hoi mane khura koi chumna walking lakpada khuragi thari mana masing sing to phajabatuda adu yengjarambani ma hoi nawani gi lengbu oyogini ne ngarang du aigi hingkol da hura machang pajani adu da aina hingkol da ngak chena ba thamba kuju khulai khara lei makhoi ga hek wona ruraba chani aina thingramdraba ma makhoi mafam aduta matin gado kongkon pirik karna siram lagadabani wafam adu tabada binoi amadi bablu yengnai siramni da khaladuna matam adu da thambona makha amuk tari adagi di ai su isa da sawum khara phangwadagi chatlubadani aruda babani si sor thabet heulaga chirakpa adu da aina makhoi bu kan bikibani matum nau laktana ba khara khel khangalaga
ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯊꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯒꯋꯥꯅꯤꯗꯨ ꯁꯝꯖꯤ ꯈꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯎꯅꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯒꯔ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯂꯤꯕ ꯇꯟ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯊꯝꯕꯧꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯩ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅꯅꯕ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯂꯤꯆꯩ ꯀꯥꯔ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯙꯩꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯦꯝꯄꯥꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯨꯔꯥ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯩꯖꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯄꯥ ꯆꯠꯅꯔꯨꯗꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯔꯨꯕꯗꯅꯤ ꯐꯩ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯅꯦ 이번에는 라이 사라가 말보다 오늘 락나시 예 영나 페이니도디 아도디 소야데비 아솜나 한나라가 비누이 아마디 바블루도 mayumlomda hanakri numidangi matam urappa ngaiduna leinaki numidangi matamni hainakibagi matungina binoi amadi bablu thongala thingnari masidagidi binoina babluda tawudaba thabaksinga do wari tanari bablunasu mana tawge khanba thabaksinga do binoida hairi binoinasu aduma tawragana sumdausi haiduna wari mayam tanari asomna tana lakpana ngarang makoina lakhiba lokol aduki mataida phagolakpada wapal lama thinakhibado adugi wapal lomda lakle ason lakum matamda ahal lamana late lama pairaga wakhong adu da chitkibado uri matamadu da binoi amadi babluna tu ahadale masigi alchani lai chanari bido phamdagre late ngasi lu mut threni subla khaki duk amaga kintal amaga thal khreni aise ai maise chi hamuk tesenge but maladra male but male asomna binoi amati bablu but sari bani haiduna mamaida hamuk loina maktai sellaga matungda makoi ani do phimu selaga ahal aduki manakta tumin lumdun lei matam aduta mai bani haju tawriba ahal aduna ai ngarang lakhiba but ani do aigi nakta am khana laklo nga saida ki aina kauriba si sung lakti aina sarok labadi na khoi mathong soina saroi ko lao adumna hanjan korpaduta binoi amadi babluna Choeng, I koi lak dabani. Laklini. Nabani day ng asadi ko budi sulak lakti. Karigino. I koi ani asida tawda ba yada ba duty makag tawrubadagi. Nang ginanagda lakpada khara thintharbani. Hayo ngasi na kari sintha pigi dawri. Ngasi gi na koi gi sintha haige munna taw. Adu ngarang lakum matamdadi na koi gi pijolasi asigumba selakti. Ngasi na asigumba pijolasi selak libasina. Kari kam dawri ba jano amai ba ingoda senga tau as bablo kai khumsi ge tumil kai toge ai amai ba ai khoi suna khoi gumna nongu phadok ti ke thoksi haiduna ngarang ti khara ke raga lakpani ngasi di khoina keba matamda makeup ki paisa yamna changi nangna pirakhiba lupa chama dudi makeup ki maman bo hanjanti maramaduna ai khoina ngasi di akoi gi isagi aseng wasaktamda musin mun laklibani ha ai no ko taningde adu warabadi fare nakhoi ni gi sintha ai piragi ofam madu tabada babluna hayu amaiba kari sintha no ai khoi nangi thabak tawning bana laisi mareng chatlabani ita khut mareng chatlabani haido matro as tomile fare nakhoi ani gi sintha haibabu tu aigi pukri asida leiba nga singa sei loina pukri ase mosan badagi sire maramadana pukri ase sengdok lamu masina tasaliba una wana singa sei loina ma khomgat lamu aduga pukri ase gi mapan singa sisu leba khara thonjin biramu wafam madu tabad binoina kari aduk jamna waba thabak tubo ai khoina sinaba nangi se ai khoi bu sitribro ai khoina sautana amai ba nang wena pukri manung asida namsin duna halabadi nang pidring chonglaga sigani do adumna torpa aduta amai ba aduna ai masigi but ani sidi
ngarang di am phagum tawni ai hairing inmani ngasi di aingonda wena unkalaga ganga ini pare nakoin angamba sangda suramo asam na harakpadi binoi amadi babluna surasi la o haidana maga inaraba matungda pukri adu chongthaduna thabak sukri matamata da amaibaduna khalli karinuda ngarang lakpadadi aina hairu makai inbadonga tawbani aduga ngasidi moina wena aingonda wansil lapagum tawi pai khangari dan tupudi khara gena laknage asam na khallaga amaibaduna leiringai binoi amadi bablu da pukri sindokpodo khara sengbiram labagi matungda amu kakhalakli machumgu ororo taba makai amaibado gi mamanga leplaga ai amaiba aikhoi ingbana yadrabani aikhoi ge sintha loirabani na aikhoi gi awaman piro aikhoi yumda hallage aikhoi tumningbana su loirabani wafam adu tabada amaiba aduna kari tawbagi nakhoi bu aina asigumlaba thabak matak mata khara swalaga thadokadoribano aina sarauklabadi nakhoi phaijai chingbada laige mathong maram khangroi hei atei hairi nakoina ngarang thugairamba tepak tum singdo hojik chori chingkhatlamgadabani aduga laidi machum taroidabani aduga nabari machum taribduna kamdauba aduga namai de teiba hamuk chingduna loina mak chamthorokli ai tawa maiba aikhoi yasisu lai wojerabasu mi kinanaba honabada awaba mani aikhoi bu mi na ubada kidrabadi but amani haiduna karana aikhoi bu singthanabigani aikhoi ubada kibaduni ne but haribase aduna kinanaba honabada aikhoi su makhal ge makeup tawribani kari amaiba aikhoi gi chitragupt yebagi mathau tari ngasi de aikhoi hallake ingbra yadrabani puk asi ju pruk saure puk nungai tabi haure ai di khong ingbasi kaya yade aduna aikhoi ge chakthak piu hayeng ayu nate soire hayeng numidang akhoi amuk thingasi aikhoi chatlage amaiba o pare ngasi di na khoina thabak jamna su da banina paisa yamna piraroi aduna paisa wena piu haibra kari wena piu haibano as ithau bablu paisa wena pibadi malaroi kari haisige ai haidi tawbinoi hai amaiba ngarang di khoi gi makeup tawgi gi paisa khara hanjanna ba dukpa hai ki wani ngasi di khoi di i wena thakkani aduna amaiba na gi i wena thakke hei kino haisibo ai gi i thakke kaina yade maduna taba ama hayu taw khara manbro mali makha chatharo adu oiragana nakhoi gi itaw mai oiramgado asida nganu khara khongi sibo as oiramgani nakhoi gi nganu rasida khongli base mane ibane gi nganu amamam pi gedabani kari doni masi but ani sibo mi gi yen hai duga moina nganu hai sibo pare ai nganu ani pijarage aduga wafam amakhakna hayu amaiba nakuna tawriba thabak asiga nakuna taliba dimal asigadi yamna thina khenare aduna nakuna tawriba thabak asigi makha hayeng sugadabani ngasi nakoi inge puk nuai tre haibani na nganu anisi puraga sakro ai nganu lawthok lukiki asum naharam laga amaiba do satki binoi amadi bablu do masa do igman mara thak niklaga wari sanai masiki amaiba si phanabu nungai ri ai di nungti gibu lakning khaleda ai masigi thabakse sum tawba yawnati karigumba khanglabadi pharone but sarabagi ibani pharaga ngahal makai man pigi paisa amadi nganu singsi singmu hareklabadi ibani kamdowa ari madane mut taknaba thabakni karbara haibasidi khara tongingai to haiba ma leibani ko aduna ai hayeng laklaroi ipa ipugi ohum lakto da pharabadi kamdowa atu su chumlibani ne asumna haine dingai amaiba do nganu ani du puduna lakle atuka binoi amadi bablu da amamam piri amaiba aduna pirakpaga bablu na lawba aduga binoi na su lawba makut painaba aduta amaiba aduna kari noi tawrisibo mi gi makut masaga chap mani but nya haraga buta am tawida masi kari ro amaiba buru solibaduna ai khoi but mandi siro nangi namang da koi pai khalak dabadi nang wan tharaga sini do pairage pairakano yare na koi gi chakthak phonglabani na nayum da hallo ai phare ai khoi hankrage swai da manglabadi nungaiti aswai da chathulaga mange ai chasilao but asumna binoi amadi bablu to ngangna rathuna makoi ani khara hantuklaga grong chenkri amai ba su kari bunone aina kauthukli basibo hayeng aina mantra loriba amai ba da hanglurage haina ramduna max mayum lomda sankhi
ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯗꯣ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨꯁꯤꯅꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯕ ꯈꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯩ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯪꯂꯁꯤꯅꯦꯀꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯪꯉꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯪꯉꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯂꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯇꯧꯖꯔꯦ ꯊꯣꯛꯄꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ngasi ꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯊꯕꯛꯄꯨꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩꯕꯨ ꯕꯨꯠꯅꯦꯅ ꯕꯨꯠꯊꯥ ꯍꯥꯝ ꯇꯧꯋꯤꯗ ꯇꯦꯝꯄꯥꯛꯀꯁꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯍꯣꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯁꯦ ꯁꯦꯡꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯃꯆꯨꯝ ꯑꯣꯔꯣꯔꯣ ꯇꯥꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯦꯡꯉꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯅꯤ ꯄꯤꯌꯨꯗ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯅꯤ ꯄꯤꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯨꯠ ꯕ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯃꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯏꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯂꯛꯅꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯁ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯕꯨꯠ ꯀꯧꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯧꯕꯅꯤꯗ ꯑꯁ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯦꯍꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ